Chibai ule vai nun kong ruai tuatan pathian thu mitui ti pat uan kan ngai thla ho le don ani he thu hilal panen kanin pol na atana kan lom mang le don nia jopa bung som le paruk chang som ni thu hi lungai thale masa ila ka thian te chuan minui sana ma se pathian hne na kamit tuya sura lalpana thu malsom ro se amen mitui chungchang hi kan ngai thla to thina ama po in kan sei to a khun enga mo chunga ta na mitui ti hi patrang rangin kan ngai thale ri don ani mitui hian thutam tak asoi fe thina mi amit tuetlak hian aril ru hliamina oma athin lung hliam na em chu mitui hian aron thil fe thina ni tin athil ton engemo awangin ahlima aloma chu thin lung lama hlimna le lom na sang tak mai chu mitui mangin aron in puang chuak kan ti thei bok ome tin thinrim em lain thinarim awanga mitui tlahial te po hi anom fo thina kan chunga kan be se lo deuh alo thlen chang te hian kan oi lo lutuka wangte kan thinrim le kan be se lo lutuka wanga kan mitui abok zoi chang te po hi om thina ni chutiang chuan kong rang mitui hi atla thina chan rang awangin kan mitui hi atla fo thina ni jopa hi pafel takle pathian tri mi thil thalo laka in sum thei mi ani a anuna fiana lo thlenga wanga na satak maya turna ato lai khan athian te khan aturna an bel cha sakna se ema asual na kha azoni nan zon sakani japa bung som paruk chang som ni kan chira khan athian te awanga aril runat em na le amit tui tlak thu kan mu a heti hian a soyani kha ka thian te chuan minui sana ma se pathian hne na kamit tuya sura atiani lelin thara hian ka thian ten minui san ma se mitui nen pathian lam ka hoi zo kang ti inan let linga atong bullamina asoitung tak ne na ain mil that ba ka athuat luang mar nal zok ome atluang mar nal zok ome tukina hian unaute u tu te emo awanga nat ngoi na emo tu te emo ina an hriat thiam du lo tlat che u awanga nat ruk na le mit tui hial afar chang intong me kem mal rieu le ngai saktu nei lawa in hriat chang te jopa anga I hmangai isu na wangle ibe sei lo thil tam tak I to awanga imit tui are fel hei theilo imit tui are fel hei theilo chang te itong thinem jopa chuan tu ma na din mun hriat thiam pui lovin soichhe in demin aruk emo alang sar thei ang ber po in lo ni so ma sela mitinen lalpa lam a hoita zo kani mitam tak chuan har satna anto in an ril runat na ti re tumin zuwa antla na jak sa antla na an ril runat na le lungai na chu an mani in an phura an mitui lalpa hriat pui lo zong in ke an pen pui thina jopa ero chuan pathian hne na ka mitui sura atia hehi kan zirtur kan entonata na apoimo khop mai pathian hian kan mitui hi hrero se kan mitui tlak chan po hrero se muro se lalpa hriat puyani phot chuan engkim hi a hlubik thina mitui himal som na lalpan achantir fo to a inuna lalpan chu thilmak chu thlen tir zel ro se ti hi tukina kan thucha kan nun kong hroi tu tur chu ani kan khovela sulna pungzela harsat na tam ema nun kho chu tumin nun kan sualani nawang zela
sumhlut na atla niam zela kan mamo apung zela ni chutiang kara chuan chan rang rang awanga kan room na le kan mitui tlak na te hi atam em to ani chuwang chuan tukina hian imit tui chu jopa angin pathian hne na suro se lalpan hriat pui chiro se ti hi ani lalpan athu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa chunung bermin mangai tu tukina dam te in min kai thole hi iza ngai na ni ti kan chianga lom thu kan ron se ye lalpa vainun kong roi tu turatan mitui ti thu pat uan kan longai thazo le ta a vena hian kan mitui far zong zong le kan room na te hi inen thleng phak ni selati kan du hle mai chutiang ang tur chuan lalpa nangin kan nuna tur na le harsat na rang rang te hi min riat puila kan lamlo hoyang che keini po in kan ron nai che ani heng hi min mangai tu kan lalpa isu mengin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se nile nom le vek ule